Ӕнахъом сывӕллӕтты хсӕн фыдракӕндты нымӕц дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Ӕндӕр азимӕ абаргӕйӕ фыдракӕндты нымӕц 700-йӕ ӕрхауд 37-ы онг. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады цур арӕзт сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Ахсджиаг у, раст фӕндагӕй фӕцудыны ввонг чи у, ахӕм сывӕллӕтты адаптаци. 30% дзы нӕй фадат спортивон секцитӕ кӕнӕ ӕндӕр ӕрмадзтӕм цӕуынӕн. Фарон республикӕйы ӕппӕт скъолаты сабитӕн сарӕзтой социалон-психологон тестировани. Уый фӕрцы раиртӕстой фылдӕр ӕргом, цы сывӕллӕттӕм аздахын хъӕуы, уыдоны. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады информацимӕ гӕсгӕ скъолаты семӕ кусынц психологтӕ. Уӕлдай ӕргом специалисттӕ здахынц, буллинг кӕй хонынц, уыимӕ йӕ психикӕ зӕрдӕхсаинаг кӕмӕн у, уыдонмӕ. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыд амынддзинӕдтӕ, цӕмӕй иумӕйаг куысты хъомыс фӕфылдӕр уа.